mae yna nifer, mae yna wahaniaeth mawr rhwng llafur a Tories a does gan neb syniad o gwbl lle mae Lib Dems yn sefyll. So. Ond mae hwn yn mynd yn ôl trwy hanes i degri yndi. Ond hefyd yng Nghymru, mae gen i Plaid Cymru. Mae Plaid Cymru yw, be maen nhw'n dweud, broad church movement, a herwydd, da ni'n cynrychioli pawb sy'n byw yn y wlad ni. Sy'n eisiau gweithio ar rhan y wlad ni, a gweithio am y dyfodol ni, i gwneud yn sicr, mae gennym ni dyfodol yn gryf iawn. So mae wahaniaeth yw pleidio arall, Tories, Lib Dems, Labour, sy'n gwrando i Llundain, a herwydd arweinydd nhw sy'n dod o Llundain, neu Plaid Cymru. Mae gen i arweinydd yng Nghymru, mae gen i structure yng Nghymru, a dim ond yng Nghymru, da ni'n gwneud ein polisi ni.